Rov qab los nyob zoo rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Kuv yuav rov qab los qhia peb lib xov tooj los yog peb kos xov tooj los yog tias qhia peb kos Facebook na yom. Kuv los qhia txog hais tias peb yuav mus tshawb peb cov phooj ywg los yog tias yus cov phooj ywg nyob rau hauv Fev na yom. Yus laib nws tus Fev tab sis yus xav laib nws tus npawb xov tooj na yom, es yus raws li yus tsis hu thov nws es yus mus tshawb hauv nws tus Fev tias seb puas pom nws tus npawb xov tooj na yom. Kuv yuav qhia vib thim peb mus tshawb na yom. Qhov ib ces peb mus tshawb tus npawb xov tooj na yom. Qhov ob ces kuv yuav los qhia peb mus pauv Wonder Picker hauv yus tus Fev na yom. Ib yam thaum tej txhia ces thaum lawv taab ces lawv rau Wonder Picker tsis thwj los yog tias muab rau lwm tus taab ces rau Wonder Picker tsis thwj na yom. Ces tam sim no yus xav rau kom thwj lwm tus los thiaj pom, thiaj paub Wonder Picker ntawm yus thiaj thwj raws li yus siab nyiam na yom. Ces kuv yuav los qhia peb mus pauv na yom. Lub ntej no xav faib qhov rau nej, yog leej twg nkag los no ces thov pab kov tiv tam thiab kov like thiab na yom, txhawb liaj siab kuv rau kom muaj siab av video mus ntxiv thiab na yom. Ces los peb mus saib ua ke na yom. Nej los nkag hauv Fev na yom, nej nkag nej tus Fev. Nkag rau Fev ces qhov ib ces kuv qhia peb mus saib npawb xov tooj ntej rau na yom. Seb nej toob kas tus twg ces mus khoob has ces tshawb na yom. Kuv yuav los xu mus tias kuv yuav los saib tus no na yom. Tus hluas nkauj lub neej lwj siab xyoo na yom. Los saib nws tus npawb xov tooj saib li cas na. Nej los nkag rau nws tus Facebook na yom. Nej toob kas tus twg, hluas nkauj na. Ces nyaj nyaj xwb na yom, nej los mus rau qhov no xwb na. Qhov kuv muab khij lub mus vus liaj liaj na yom, qhov tias du qhov mus kiau kab khoom lub neej lwj siab na yom. Ces nej los khiv rau hauv xwb na, nej khiv rau hauv yom. Txhua txhua tus Fev yeej zoo yam xwb na, nej khiv rau yeej pom na yom. Ces nws yeej tawm plaws li no xwb na yom. Tawm plaws li no xwb na. Nws tus npawb xov tooj ces yog tus no na yom. Nws tus npawb xov tooj, tus tswv tus Facebook no tus npawb xov tooj na yom. Nws kuj zoo nkauj kawg, leej twg nyiam los sau mus deb nua es rau na. Nws tus npawb xov tooj tus no xwb na, ces nej los kiag no ces nej pom xwb yom. Ces sau tus lej xov tooj, toob kas nrhiav tus lej xov tooj ces no xwb. Uas nws xav maj saib tau Wonder Picker ntawm lawv thiab yom, hais tias lawv yug thiab tsi, nws yuav tsi na yom. Zoo rau ib co hluas nkauj hluas nraug, tus hluas nraug tsis kam qhia Wonder Picker rau tus hluas nkauj ces nyiag mus saib tom nws tus Fev na yom. Thiab tej phooj ywg yus xav paub tias tej phooj ywg Wonder Picker cov ne lawv ib txhia lawv nyiam nyiam cav Picker ces nyiag saib ces txog hnub ces cav Picker rau phooj ywg xwb na yom. Ces tag no xwb na, qhov yuav los saib npawb xov tooj no yom. Ces peb yuav rov qab pais, kuv yuav mus qhia qhov peb pauv Wonder Picker yom. Nej rov qab los tom nej tus Fev no na. Ces nej los nkag tim nej lub profile no yom, lub profile kab kheej no yom. Nej los khaub rau hauv yom. Nej nkag rau nej tus Fev. Thaum tawm los no ces nej swb pais, ib txhia mas nws tsis muaj cov no ntau ces tej zaum nws yuav nyob ze ze saum no xwb na yom. Ces nej rov qab los nkag qhov ib yam qhov tas mus tod xwb na, tab sis thib no yuav nkag yus qhov na yom, nkag rau yus tus Facebook na yom. Los nkag qhov tias du qhov mus kiau kab khoom khum na yom, khoom khum ib yam ntawm yus na yom, saib qhov mus ntawm yus tus Fev na yom. Nej los khiv nkag rau yom. Ces nej saib ces nws yuav tawm nab taaj yom, pas tas peb mus saib tod xwb na yom, tab sis tsis pom yus tus npawb xov tooj xwb. Uas tej no ces nws tseem nyob no na yom, ces nej yuav los pom Wonder Picker ntawm nej ces nyob no na yom. Nej cov Wonder Picker ces ntawm no na. Ntawm no na yom, no ces yog phej xais, vas thib, dua qhov no yom, tab sis lawv sau phas xas thais xwb. Xyoo dab tsi yom, ib txhiab li cas, ces kuv los qhia peb mus pauv yom, ib txhia nws tsis thwj ne yom, ces lam tab tau Facebook xwb ces tsis thwj yom. Ces nej los mus tim qhov tim no na, qhov keb qhais no na, qhov khij lub mus mus ntej no, nej los khiv rau hauv no thiaj li os. Qhov no na yom, lub ncaj tim no los khiv rau qhov keb qhais na yom. Nej khiv rau ces Nws yuav tawm los no na yom. Nws yuav tawm no ces nej pom tias nws show tag nrho nej cov qhob mus ntawm no, vas thib, đường, txhiab, hli no na yom. Ces nej pauv rau xwb na yom, nej khiv ntawm qhov lub ua hub xeem ces nqis ham na yom. Ces seb vas thib dab tsi, xws mus yom, kuv vas thib 10, xws mus tias 16 na yom. Ces đường ntawm no ces lub no ib hlis, ob hlis, peb hlis, plaub hlis na, xws mus tias kuv tias lub 3 hli na yom. Ces lawv yeej hli ntawm xyoo na yom. Xyoo no ces seb nej pauv li cas ces pauv xwb na yom. Xws mus tias kuv pauv rau 1998 no sab. Uas no ces lawv yeej, lawv yus yas tau tias, yus yas tau hais tias ฉันมี ฉันยืนยันว่าฉันอายุ 22 xyoos no yom, yog 1998 ces 2020 no ces 22 xyoos yom. Ces koj tau me tis rau yus, yus yas tias yus muaj ntawd yom, ces hauv no na yom. Hauv no ces yog phej na yom, phej nyiaj phej xais, poj niam los txiv neej, yog koj yog poj niam ces koj tiv rau qhov saum toj no na yom, yog koj yog txiv neej ces koj tiv rau qhov no na yom, kom tawm nws tus mais thwj kiag no yom, ces nqis rau qab. Qhov no ib yam na yom. Qhov no yog phej nyiaj phej xais yom, tab sis los mus pauv qhov no me ntsis yom. Mus pauv qhov no tias เพื่อน los สาธารณะ no yom, nej pauv rau เพื่อน yom. Ces nej los khiv tias nej yog poj niam los txiv neej, yog poj niam yog qhov saum no, txiv neej yog qhov qab no yom, khiv rau kom nws tawm tus mais thwj no na yom. Ces nej swb kom kawg nkaus no xwb yom. Ces yog phas xas yom. Nej los nkag rau qhov npas thwv no xwb yom. Yog nej pauv tag lawm ces nej los hauv qab no ces yuav muaj qhov xiam no no na. Ces lawv sau tias npas thwv no yom, npas thwv ntawm yus piaj tej saud na yom. Ces koj cia li los npas thwv, koj khiv kiag rau xwb yom. Koj saib na yom, tam sim no peb mus pauv tag nws txawv na yom, nws pauv kiag na yom, pas tag mas nws yog 14 ho txawv qhov no thiab yog 1999, los yog tam sim no 1998 na yom, nws yuav pauv tuaj rau koj na yom. Ces ngaij li no xwb na, ngaij no xwb. Yog leej twg tsis nkag siab no los maj mam saib ua pais na yom, tsis nkag siab los sau qhov qhua tuaj, kuv yog tias kuv keb tau los kuv mam rov qab los keb rau peb sawv daws na yom. Ces tag li no xwb na yom.